Nunca fue un chico pacífico. Siempre fue como ahora. Creo que iremos a Saquillo. ¿Qué es eso de Saquillo? La cárcel grande. La cárcel grande. La cárcel federal. Creo que quiere hacer un trato para nosotros. ¿Qué clase de trato? Que no hablemos. Es ese trato. ¿Que no hablemos de qué? De Blevins.